Timothy Mtambo anasiya kupereka chikoka ku mtundu wa Amalawi, koma funso ndikumati, chifukwa chani? Akulu akale aja pobwera ndi mawu oti ng'oma yolirisa sichedwa kusweka, anali ngati ataona ndithu. Palibe munthu ngakhale mmodzi amene ankaziwa kuti Timothy Mtambo azasuluka ndi kuchoka mchere kutha fashion ngati mmene zilili pano. Dziko lapansi ndilozungulira ndipo udolo wa munthu pa dzikoli ndiolandirana. Timothy Mtambo anayamba kutchuka mu chaka cha 2018, 2019 komanso 2020. Mu chaka cha 2018 iyeyo sankagwirizana kwambiri ndi chipani cha DPP, ndipo mu chaka cha 2019 anali osusana kwambiri ndi ulamuliro wa DPP, makamaka pa nkhondo yokuti 2019 chisankho chija chibwerezedwe. Mtambo anayaka moto ndipo dzina lake limamveka ngati nyimbo ya fuko ndithu. Ngakhale mwana wang'ono ankaziwa kuti kunja kuno kuli munthu dzina lake Timothy Mtambo. Iyeyo ankati akati akonze mademo, ankakhala mademo owopsa zedi. Kunkasonkhana chinamtindi cha wanthu, kunkakhala chimulu cha wanthu. Mtambo anali mkango ndipo anthu ankamuvulira zipewa pa Malawi pano. Anali influencer omveredwa ndi chigulu cha wanthu. Mtambo sanali osewera naye. Nthawi ya mademo ndodo yake inkakhala m'manja umu mkono mwake muli khoza. Mademo a Mtambo ankachitika mosogozedwa ndi magalimoto a asilikali mpakana akasinja mkati. Mchaka cha 2020 mademo a Timothy Mtambo anapindula mpakana chisankho chinabwerezedwa ndipo Tonse Alliance inawina boma. Timothy Mtambo anapasidwa unduna mu boma la Tonse Alliance ngati nduna oona za mabungwe posungisa bata. Unduna wa Timothy Mtambo unali ongopangidwa create chabe pofuna kuti bola angokhalako nduna, chifukwa unali unduna oti panalibepo ndi kale lonse ndipo panopa undunawo palibenso. Kupasidwa unduna kwa Timothy Mtambo kunakhumudwitsa khwimbi la anthu, maka amene ankamukhulupirira Timothy Mtambo izedi pomutenga ngati iyeyo ndi freedom fighter wawo mwa mtima onse. Iyeyo atakhala pa udindowu kwa nthawi yochepa anachosedwapo ndipo undunawo unathera pomwepo. Patangodusa kanthawi atachosedwa undunawo, anayamba kuyankhula mwa apo ndi apo zosusana ndi ulamuliro wa Tonse Alliance kuti sukuyenda bwino. Izi zinapangisa anthu kuyamba kukwiya naye Mtambo pang'ono ndi pang'ono kuti iyeyo sankayeneranso nkumati Tonse Alliance sikupanga bwino, popeza iyeyo ndi chida chimene chinagwira ntchito kuti Tonse Alliance ikhale pa mpando. Ndipo pakupita kwa nthawi Mtambo analowa chipani cha AFORD ndipo anasankhidwa kukhala vice president wa chipani cha AFORD. Kuyankhula kwa Mtambo posusana ndi ulamuliro wa Tonse Alliance kunachoka mchere ndipo sikumakoma ndipo kunasuluka. Panopa Mtambo akayankhula zozuzula boma, anthu samakhalanso naye chidwi ndipo akumalandira kulalatiridwa kwambiri osati masewera. Panopa Timothy Mtambo anthu anada naye kukhosi, nkomatinso bola Bon Kalindo ndi Namiwa kuti akamayankhula zimakhaladi zochoka pansi pa mtima kusiyana ndi Mtambo. Komabe funso ndikumati, chifukwa chiyani Timothy Mtambo anthu anada naye kukhosi? Ndi chifukwa chiyani Timothy Mtambo anachoka mchere kusiyana ndi kale lija? Kodi pa Timothy Mtambo ndi phunziro lanji limene anthu omenyera ufulu ku dziko la Malawi amene amayenereka kutengapo, makamaka polingalira kuti nkhani ya iyeyo Timothy Mtambo ndi imodzi mwa nkhani zimene zikuyenereka ndithu kutiphunzitsa ife Malawi kuti no matter munthu ungauluke motani, imafika nthawi ndithu umatera. No matter munthu ungasamalike chotani, imafika nthawi umaphwa. Pa Timothy Mtambo titengerepo phunziro anthu ochuluka, tikuyenereka ndithu tilingalire modzama. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga mavideos osiyanasiyana ndithu kuphatikizapo a nyimbo, ndale ndi zina zotero. Napangaponso videoyi, kumbukirani kuyionera. Is Sam Mavita here, see you in the next video.